Meme yo lason angki cholap di don marli atum. Anpar abangke abagan yo arong si hedi, mo lote la arong. Hello guys, welcome back to my YouTube channel, Robison Karbi Vlogs. O don marli atum, pini a-vlogs abangke neli nangtum aphan o hanso kephur si nangpaklang pon ikpo. Pini abangke neli pusitame inglong arit along hanso phurdamji pu ajatlo. Hala inglong arit along si hanso ta kapari mati don marli atum, lasi neli nangtum aphan pini abangke inglong arit pusitame nangpaklang pon ikpo, sok arong ko-an ma keding mate sok arong ko-an ma kethe, lasi neli nangpaklang pon ikpo. Lapen ke la neli video abang nanglitum pusitame kecheng pen kejut an nanglang dun ik thor don marli atum. Lasi alam abangke arni asopik don marli atum yo. Non ke neli ta dambomlo. Lapen nanglitum ta nanglang dun ik thor non a-video abang le. Inglong arit an dambomlo hanso iphur ami aphan. Ancho bo giri pen lo kan cho. Bo. Hari dam ik pu yo, hanso phur ami pu. Oh, masih kedam nang, kedam nangtum ta. Oh, alam abang don marli atum, lapu ke hidi lo jo. Lapu si hat pon pet pon ke tovar hala pudampo, halaso athengpi apar te nelitum arit kele lo. Oh, don marli atum, non abangke neli ta ladak nelitum methang a-inglong arit along nangli ik-etlo. Jo. Aphrang pen langdam non asap sok ke chiprek chetlo, non sok pusitame the-olo don marli atum yo, ding-olo, achom pusitame the-olo. Jo. A-view si di don marli atum, langmepik an yo. Jo, inghun pusitame athan athan yo. Arni so amat chicharlap lo. Lasi non abangke neli mandu along an dam ikpo. Mandu along si palipo. Yo, ta tovar lo. Lake Henru arong lo. Hala pu de Henru lo, labangke Thengbon arong si asap la. O, don marli atum, non abangke neli pusitame dak mandu along an nangli-etlo, non ke kesang lo yo, abin atum an chiduk lo. Atum an vang-o mati di don marli atum, ingsam dop lo yo, phelang amandu ko. O, don marli atum, non abangke neli aphrang ke-i akove arong chelang dam lang pi-etlo, reng ma rengre ma mate arong ko-an ma kethe kebi lasi nanglang dun ikbom non. Neli ri nangli rok pen ihin ihin lo don marli atum, kedam sangse pinlo. Nanglitum aphan nangpaklangji aphan. Kove pusitame nangrengpi thei lo, neli ko-an ma ke-i ke nangrengpi lap lo yo. Yo, lata arvo kimi kachingjok thul don marli atum. Ha, lahai ta yo. Son lo. Sok ta non ke arong dingpik pik dang lo. Jo lapu neli phi sarpi abangke bap kephu lok lo. Jo, jo, nephi bap kephu lo. Keklem, kami klem lok lo lake. Labangke nempo don marli atum yo, nempo pusitame abagan yo arong si hedi, mo lote la arong thi lote anempo dopo, anpar ke jorlongpo yo. O, don marli atum, non abangke hanso kephur dampo yo, lahai bag haihui ta chepon lap lo, hanso tha aphan, lasi dambomlo hanso along an. Arni so amat don marli atum charplir lo yo. O, don marli atum, lahenlo pini neli kephurji ahanso lo. Hanso abangke line thongvet sitame lapu a-line abang pading-o-o ajat lo. Lapen hanso amat pusitame ong-o-e he, pining ke kompik an aningkanvang si langdam pote aningkanvang si onglo. Pining abang lason angki dokok ma di, angki chola ma hanso abang komri lo. Don marli atum, non abang neli pusitame hanso phurbom dei ho lapu yo. Lason hanso phur ke ingdi pet pet an don marli atum. Anpar abangke lapu kanglok mati lapuson, lapu kanglok un-e an abangke lapu kaibom atum nangpo. Yo. Pining hanso me-o-e edit don marli atum. Mane kan abang ason edit lo. Pini ke pu pensi kehurhut he, tame neli abangke ong-edet amat iri pensi phur lo. O, don marli atum, non abang neli pusitame hanso phurbomlo dei yo, hanso phurbomlo. Don marli atum, lason yo hanso ke dei. Donmar atum, lason lapu, la ahanso abang ke lapu phonangpo, anpar abang ke ahanso arong abang ke or phonangpo donmar atum dei. Jo phultang thei athei lo, pangrum anchot lo jo. Oh, lapu athak an dolang. Phultang sai delo, anke angkor ti nangpo, anpar langcham nangpo. Jo. Oh, donmar atum, non abang ke neli dak bag along si kethap ponpo pulo jo. Tame pangrum tangthe lo jo, ahanso ke ong-o-e donmar atum, asap ovet he jo dei. Ahanso ong-o-e, asap ovet. Pining abang hanso tame meme jo, lason angki cholap tiri donmar atum. Anpar abang ke lahai angkor abang ti nangpo, anpar ke lahai angkor ti tanglo pulote, oh, langcham lep nangpo, anke jordun nangpo donmar atum jo. Jo, penang do hanso ke, tame aningkanvang si onglang, aningkanvang ke kontel isi, kontel hini, mate 100 kg, 200 kg an do, pining ke asap ovet jo. Talo, donmar atum. Phultang thei athei, bag arlo thap vet lo jo, lapen ke angkor pusitame ti tangthe lo. Jo. Penang do donmar atum hanso ke jo, aplang pusitame theroi rai jo. Jo. Anpar abang ke lang pen kecham an lo donmar atum. Lang pen cham lep nangpo, anpar ke ke-or dun nat lo jo. Donmar atum, pini a-video mate pini a-vlog ke lapu-an chot lo. Lasi ilitum puthot a-vlog along le chetong pon thu-ik lonang. Nanglitum jongsi la neli video mate neli vlogs kelang pen ning ingsam pulote nanglitum pusitame subscribe ik tha, lapen like, comment pi ik tha, lapen nangli jirpi jirpo do-an aphan pusitame nanglitum neli video mate la neli YouTube channel a-link abang nanglitum nangli jirpi jirpo do-an aphan nanglitum share ik tha. Lasi pini abang ke lapu-an si neli vlogs ke ington pon ik kokpo, lasi puthot a-vlogs along le ilitum chetong pon thu-ik lonang, dome thakme, kurvangthu.